Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono dec. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tairansa Mujri Curar báiyain, añárar báiyaindor beca beci cúkuriya. Rait din koumor mafator mazé abas dór. Yiántu añárar alhamdulillah, Abu Ahmad sáb, añár bái Abu Ahmad sáb mati aiccé, aijja beci beci kúci lager. Íbattu ocúk óil falla, Allah ye íbare cafa diye, dua goijjí. Muúntu hámica mati aiyó, abas di aiyó, koumor mafator mazé. Anle endilla basi no faribá. Kessú ye presidentor, lidaror hotá, lidarolla buli óre mati aiyé de asé, ín amma hono kessú faida nai. Lebu zilla mati aiyé de yián ebadotor bútore Allah ye cámil goríbolla. Hétolla mor báiyain, Allar waste mati aiyó, hono kiyór mafator mazé, mafatolla hono kisimor ham zodi goró de óile kessú no faiba. Foicá hóssa gorí, edún bazi gorí óro onoráttu, edún bazi kiyólla gorá forer. Sirif lebu zilla rozai mawa. Yián zodi ódde óile duniyait faiba cánti, moronor fore cída jonnot zai fariba, alhamdulillah. Yián kéyal goríba de. Toi onora zedún Rohingya báiyain ókkol asó, bout dhila demakor mazé bout dhila aibó onoráttun. Toi alhamdulillah, Rohingya koumor right, Rohingya koumor átor mazé agiyé goi, onora entezar goró, Rohingyar hókumot Rohingyattu soler, Rohingyar hókumot Rohingyattu soler, Rohingyar kanun Rohingyaye bañder, foñsa mok loiyóre lorai gorá no foribó. Foñsa mok loiyóre lorai gorá no foribó. Foñsa de asé naforman munafek loiyóre lorai gorá no foribó. Hín askut hátiyar eriyóre, ARSA, ARSA buli hoiyóre, taráttun aá foribó muúntu. Incáallah, summa incáallah. Te yiánor uore ekin goró goi. Toi ar decór mazé incáallah repatriation gorá no foribó. Bangladecóttu eén hoó no foribó, aññí miliyóre eén gorí diyum, tuáñráttu kessú gorá no foribó. Bangladecóttu kessú gorá no foribó. Añára zendilla aiccí, tuáñrar zagar mazé táikki, alhamdulillah, tuáñrare rasta diyó, giya zaga diyó, onorár cúkuriya goríyum. Onora añárar babote, añárar repatriationor babote, Rohingyar babote hono kisimor hotá no hoiba. Bangladecor hókumotor hoiddé. Añára zendilla aiccí héndilla zaiyum de. Duniyar bisar gán loi zendilla aiccí héndilla zaiyum. Añárar bisar añára goríyum, añárar hókumot añára goríyum. Tuáñra Bangladecor sar no laibo añárattún. Aijja 7 bosór foijjonto añára Rohingya gunore ze genocide goijjó onora, ze genocide goijjó, aró ki goijjó? Hóde ARSA tullí, ARSA eén goijjé, ARSA marer, hín no háribo politics. ARSA hótom ói giyé de hoóñtte duniyai zane hín. Tuáñra Bangala ARSA hodún banaiyóre, tuáñra zulum goijjó de híyan. Duniyaiye hoilé, tará tará maramari diyé de, ARSA party uiththé, maramari diyé de, héen hoibolla, tuáñra ARSA re de asé ki, muúntu diyóre ham goródde, ARSA banaiyóre, Bangala ARSA banaiyóre, muúntu ham goródde. Allar waste, onora añárare sahara diyó, alhamdulillah, kiyamot bor yián cúkuriya goríyum, añárar koumor eén goríyum, oón goríyum, repatriation babote, kanunor babote luma no matiba. Tuáñrattún aró añára buzí baade, 75 bosór zulum hái baade, tuáñrar zagar mazé aiyóre duniyaire zanaibolla aiccí, duniyaire fúte zanai no fari añára tuáñralla buliyóre. Mok Bormaye zendilla genocide no goré, tuáñra yían tuáñra beci goijjó. Tuáñra añáralla buliyóre no fúte maitto. Tuáñrar modot no laibo. Te hátalla mor báiyain ókkol, Bout kisimor farar mazé, bout farar mazé Mog ókkol aiyóre tuáñrare bout dhila goríbo. Ín Allar torfóttu emtahán aiccé, emtahán aiccé de tuáñrattú híyan buzá foribó. Zodi emtahán yíanottu fas ói farot dóile tuñí kamiyabir mazé foóñsiba goi, Ruáingga koumor guruf ma goli zaiba goi, zodi fas ói no faro dóile abadul abad gulamit táa foribó, Ruáingga Ruáingga boni tái faribá, mogor gulamit táa foribó, hókumotor honó sóor gorí no faribá. Kiyá tuáñra koumolla ham no goró, hókumotolla ham no goró, koumor opozit goijjó, koumore zulum goijjó, tabbegiri goijjó, dalali goijjó. Ín Allaye kaferor áte tuáñrare emtahán gorár, emtahán yíanottu fas óibolla kucíc goró. Za goijjíla ta ínore cúri de felo. Eddúr ma toba goríyore cúri de felo. Balai zodi gorot dóile, buraire Allaye mithai de buli. إن الحسنات يذهبن السيئات. Tuñí zodi balai gorot dóile, alhamdulillah, burai za asé ki mithi zaibo goi. Te hétolla balair uzu kucíc goró, koumor za asé mofator mazé aiyóre ham goró, koumor hélaf ham no goijjó. Koumor hélaf ham goríba, gulam tabber mazé tái zaiba goi. Toba goró. Emtahánottu fas óibolla kucíc goró. Tuáñrare Moge aró beci zulum goríbo. Kiyólla sali luwa foredde tuáñrar koumore. Honnúa munafek, honnúa tabbe, honnúa dalal. Tabbe dalal hoó de íba tuáñra Ruáingga koumor bútore tái no faribá. Amerika táile Amerika foijjonto mari fela foribó. Aijja tabbe dalalor duara añárattún dec sára koum sára ówa foijjé de. Bormaye foijjonto buzí aiccé. Munafekor fuainde, dalalor fuainde buzí no fare aijjó. Tuáñrare idiya no zaibo. Allaye no dibo maf. Koume no dibo maf. Tuáñrare añárattú kessú gorá no foribó. Tuáñrare hóçaiya no foribó. Tuáñra opozit gorá táko. Hé duror mazé jahannamot zogói. Aijja 7 bosór foijjonto hoi hoi aiccí, toó no buzór dóile, héçe ar buzí tákiya. Kuñror cókol agi dóne no zuwa cókolor mazé. Hétolla ín felai diyógoi torika. Tabbegiri felai diyógoi, dúka diya felai diyógoi, koumor kún há felai diyógoi, koum besa felai diyógoi, dúka diya felai diyógoi, toba gorógoi. Allar mukorrob banda zedin óiba, hédin koume de asé ki goríbo? Tuáñrare muhábbot goríbo, matár taj banaibo. Aziya 22 tarík, cómbar, onorá dece bidece zedún bái neçot asó, social media mazé kéla oddó báiyain, onorá Allar hañsé zuab diya foribó. Yián óilde sair dinna duniyai, asól duniyai óilde cáre tin háitta uggúa hobor. Kiyóttu maa mori giyói, kiyóttu bái mori giyói, kiyóttu sasa mori giyói, kiyóttu nizor fua mori giyói de asé. Tóile yián óilde sair dinna duniyai, kintu añára matir din zodi sóiyi gorídde ói tákile kimoti mata óibo, zodi gollot gorídde ói tákile abas ibá jahannomiya abas óibo. Onorá Bangladecót asó, Bormát asó, onorá Malaysiat asó, Saudi Arobot asó, añára así de Malaysiat, onorá sóiyi báfe abas diba, gollot fotú, gollot abas onorá nodibálla cesta goríba. Bafe fute ducmoni táke, hála boinor zamai ducmoni táke, ducmoni hásil goríbálla honó uggúa Ruáingga bái ende nosaibá. Zodi soódde ói tákile ezzonolla gañra kúille nizor gañrar mazé nize fore. Sóiyi báfe manúic ibá endilla goijjé dé, koumoré zulúm goródde, koumoré hóirani goródde, koumoré haçasíra goródde, Arkanor zobinor maa boiníndoré zulúm goródde, én hoiyóre Alla adde Allar Rosúlor uzu saiyóre onorá añárár hañsor mazé bois foóñsaiba, fotú fottóro foóñsaiba. Añára zodi abas tuáñragín fúniyóre zodi senalor máze abas uçódde ói tákile, gurufot abas uçódde ói tákile, abas uçódde ín kuffari de jahannami abas boni zaibói goi. Koumor faida gorí no faille luksán no goríyum. Aññí hár tuáñra Allah, Allah Rosulottún yián sai de ki, sóiyi gorí no faridde ói tákile, koumor faida gorí no faille, ó Allah, koumor luksánot félaibolla cesta no goríc. Tóile hás gorí bayan kéti máze goru bainné kena uddár gorér. Tor guru yián bayan kéti háiye, tor guru yián mula kéti háiye, tor guru yián hormá kéti háiye, tor guru yián dán kéti háiye, kena ín uddár gorér. Ó Allar waste mor bázi ókkol, mor bái ókkol, onora índila zodi bois do dóile, añára senalor máze abas íba no didde ói tákile, gurufot abas íba no didde ói tákile, bout bái enore guccá ói zor goi de asé ya. Aññí ekkán hotá hoiyí, aññí ekkán bois diyí, aññí ekkán bidiyo diyí, aññí ekkán foto diyí, tuñí senalot no tulo, social media máze abas no do. En hoiyóre onora guccá ói zogói. Tóile hás gorí aññí yián ekkán báfi, tin zon, sair zon, fañs zon maincóttu zodi bois aiccé dóile, manúic íba hórak goijjé dóile, manúic íba zulum goijjé dóile, añár senal máze tuli diya nái. Aññí tóile no tuli. Allar waste yián sair dinna duniyai, kessú maa zargói, kessú bái zargói, kessú fuzzíyain zargói, inor uzu báfi, onora sóiyi báfe foto diba, bois foóñsaiba. Zodi gollot foto, gollot abas diya cót ói tákile, kiyamotor maçor máze añára tuáñrare maf no diyum. Manúic íba índila goijjé, manúic íba índila goijjé, manúic íba en gorér. Sóiyi báfe zodi hoiyé dói tákile, yián koumolla bóli tuáñra ham goillé Allar hañsé faiba. Zodi no, bafor kena fuaye uddár goitté saádde hoóir sóbi foóñsor, kilif foóñsor, añára kilif ciyar no gorí. Kilif añára ciyar no gorí. Kintu manúic uggúa social media tuçí gilé goi, manúic íba dukkót fori zagói, hoctot fori zagói. Tóile añára ekkán mosót báñgito hoiyé, ekkán maincór mon no báñgito hoiyé. Yián Allar waste onoráre kiyamotor maçor máze yián dai tákibo, kiyamotor maçor máze maf diya no zaibo. Índila zodi gollot foto, gollot abas añárar hañsé foóñsai dói tákile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.